Adda akong biyag ko, di mo ipasabat na sakit nga ikikita. Di naktalikudan, punasem day tadwa-dwa, agpalawag agman. Di kinapudno na, tunggal kasangay mo, siya tay di makaidna. Amok ngay ti gustuem, adaa sibay mo, nga aglalailuken ka. Adut nagkurangak, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayate. Daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, nadyak kaya't ngayon ka masaktan. Adut nagkurangak, tauray laeng nusurat, di kan masubalitan. Ngem di na kaya't asawe, nga awan kan dito'y nakem, kurang aklat panawe. No isut pagkunaan, adikan ay ayaten. Daytoy metilag lagipem, di ka kuman sinubliana. Diyan kuman ang pagpagitan, kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Diyan kuman ang pagpagitan, kadyak kaya't ngayon ka masaktan. Nasabat, umakit, ngem nalapsat, inis makit kimit ma, nagtibayo to'y kaungat. No tilangak, tinet pauli, di pa maginawang sexy, at ang wensan ti 60, yung ay na kailat makagargari. Umakit nga agpaiso, napigsa pa'y lakin na babato, makaalino ti patong na, makaparuso pa'y lakin nila. Agbabaketa, isut kun kunada kanya, uray manoy
uyawenda di damit rikna tuy marikna agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at tatlangit awan sa pulim di kinasamit arakop na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulim minakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpaituma tiganas na agbabaketa isut kunkunada kaniya uray manuy uyawenda di damit rikna tuy marikna agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at tatlangit awan sa pulim ti kinasamit arakog na ken inage di bakit nasingsingpet nabangbanglu awan mintis uray dukuri bet-bet awan sa pulim minakinagaget lakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akaromansa nagpaituma ganas na agbabaketa isut kunkunada kaniya uray manuy uyawenda di damit rikna tuy marikna agbabaketa kudno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat di dangamin na mutiganas di bakit akainayan ayat Jatuh dapat
dawe ti insang-bay mo kanya. Isu ti sinurot mo saan ket di atay siya. Naunday a panawen ang nagsangsang itak, nagrigat ngay liliwag panang asakit mo kanya. Iti kaawan mo awan ser-ser biday to'y biyag, ginugurkot oras ana ginom iti arak. Tanong mabarte ka sikat ay malipata, ngem no mausawa na sika manentay awagak. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayatin sukat nakti sa bali. Ket siyak tay inka inwaksi. Biday to'y biyag, ginugurkot oras ana ginom iti arak. Tanu mabarte ka sikatay malipata, ngem no mausawa na sika manentay awaga. Sukat nakti sa bali, ket siyak tay inka inwaksi. Nakas ang biyag ko tinted mo ang kalak-ama, tapakaragsakan unay no masaktana. Sukat nakti sa bali, ket siyak tay inka inwaksi. Di mo pinanunot tuin paay ko ngayat in sukat nakti sa bali, siyak tay inka inwaksi. Gaysuyen tiin na kinar arapaan, napudno nga
Saan nga isutla peda sa ngalen taniayan. Sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikari asiksikan tulae ay ayaten inggat tungpal tanem si kalaeng biyakon sa bali at may saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakariya kong biyak ko ay ayaten ka ipatpatek ka tinapuno. Ay Ate Bernati Weds, Ma'am Hanalyn de la Cruz at the Nisi Shop, and of course to my executive producer Ma'am Cecil Alcantara Arconado, DJ Ness, Ma'am Elaine, Ma'am Allen Claire, Tita Daisy, sapay tadumteng day tuya mensahe ay ayaten ka biyag ko tiyag nanayon. Ikarik asiksikan tulae ay ayaten ingat tungpal tanem si kalaeng biyagkan sa bali ang may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno si kalaeng biyagkan sa bali at may saka mauyos man to'y biyan. Mamati ka kumakaniya ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno ay ayaten ka ipatpatek ka tinaputno. Bulan ni Marso tananas pula ako ni Domingo ngununta ang tango ng tulagan sa kwan mo'y og kita mansisijan namidi din mau nandagpo shima syudat ni bagyo Ashifay mahabulan mo waratali dahil inahad mo
Wara inan siya maganpo mismo Farjun kasisin mo Info anto agpaiso Warahuno gayam badun asada po Maliban mo't itin sa tan Lakda pa na buriduan Ang banaw itublay na pong sasan Nibin ako mala ay kesatan Nibin ako mala ay kesian Nibin ako mala ay kesian Nibin ako mala ay kesian Dagiti chismosa no nagtitipunda Amin nga aglabas iti newsfeed isut na pika Amin nga kanuba ket madilaw da isut pagragyan agaapa Dati sa utmaysa ipadananda Agaramid istorya, iwaras-waras da Di nga makatala, dagiting yung iwat da Gapot da kes na apal dati daduma Ay nakakatkat na malain, perperjen da at kagayem da At nang tumit lang, iti aldaw, dumdeng ti karma Dagiti inaram mo, ti param at tao, ketlak amen to Dimkad mo, dagiti kagayam mo, adut sa ura liklikod mo Skat na kasagor, ay nagsaya at da Ngem nabot puro pa'y ngiwat da Salhit nga chismosa, agaramid istorya Iwaras-waras da, di nga makatala Dagiting yung iwat da Gapot da kes nga apal dati daduma Ay nakakatkatawan laeng At pinerjan na nga agkakadluan Awan trenot ngiwat da Sangit nga chismosa Agaramid istorya Iwaras-waras da Di nga makatala Nagiting yung iwat da Gapot na kes nga apal
nagawa. Ni bakit inisulti aga na ay eksangsan ken agong rungaa. Pasaray iwadag na, pasaray kuktaran na, iikis na dirinantun kaya. Ilangan bakit inisulti aga na kaslabat to batog nga nakaukaka. Tunggal no agintek, umutot pinabangsit, sabayan at agis buwi tingget ang set. Hindi tanaganaken, di bakit ko ay sa Pulentina imas sa kaldo. Kada bitso, inana asul-sulo, kasla agalunon na reklatilo ko. Anay-anay ako punana, litsim lakay litsim di pukpukaw na. Jakton kayaten di undungaw na, kasla maset akan jay patong na. Daytan-daytan bigla hira na, nagpatangken kinagat na daytoy iba. Pinaayata sa bagsakaanan na, limwardi ubingaw ang tagtagarina. May sangal daw na pailati balita, humid makit matman di matmatanan. Kasla kayat na di at si Pungkwan, nalipatan at sakit panaganak na. Anyagat din tayahin kukon na, jaktun kayaten di pukpukaw na. Isudagayam tinakinsat aran na, isudat mami may round to pa. Isudat mami may round to pa. Isudat mami may round to pa. Kastat panaganak ni bakat ko long time ago, ladies and gentlemen. Anyat alsanday tarupam, apay kastoy nagmanagan. Problema di mamenggan, kas mandi ang patinggan.
isukat ingka maglemlemengan abay di mo isardeng dayta parang pustam di ta sugalan agasamon tasubsub mo at dinurap di kayong mo daytat na ganap mo tanabi tapken chismoso naskit dayta batirang mo naplupay ta gurong mo gapot kinapangas mo namalmalo ka karubayong o aniyat naganap mo gapot kinabuklis mo nagsuwitit ka gobyerno pagbaludang di pagsat mo agring kanukapsat ko parang kitang iwaras mo parang tuwa-tuwa ipukaw mo parang balbaliw iwardas mo nawan yaman di problema hingain ka pang parikutan di sumbat kuday ta ket at damit laken ka agring kanukapsat ko parang kitang iwaras mo parang tuwa-tuwa ipukaw mo parang balbaliw iwardas mo nawan yaman di problema ngain ka pang parikutan di sumbat kuday ta ket at damit laken ka di sumbat kuday ta ket at damit laken ka. Inayak ka iti napuno inpatek ka riknaken puso ngem sinayan mubiyag ko sinayang mo adu a sakripisyo jakman at ninamnaman akas tuy ti pagtingtan kasla di marakran napudno nga ayan-ayan no ragsak mo ti umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa puso mangipateken ka napudno no ragsak mo ti umadayo awanen ti mabalin ko lipaten kan ubiyag ko tawan kan tuy sidong ko inpatekat rik
sinayang mo adu a sakripisyo. Jakman a ninamnama akas tuy ti pagtengta kasla di maratra napudno nga ayan-ayan no ragsak mo di umadayo namin pinsan nga ingka ingkolbo tuy gumaw gawawa ang puso mangipateken kat napudno no ragsak mo di umadayo awanen ti mabalin ko lipaten ka ubiak ko tawang kan tuy sinong ko lipaten ka ubiak ko tawang kan tuy sinong ko. Kalkalawit nung makitang di kalkalika kumat bunga ti mangga nagpulipunan iti pintas maay-ayo at nga mangbuy-buya maal-alino at nga kuyo-kuyin to isip kilik na naganos ko ng adong ay mariro ka darangitang nga natangkin ang di mo yung makita urayek ti panagtalong na
na iwawa awang direksyon na nagbalik ti amin sipud sumanday ka sinuwang ti puso Rinuluwag ko tinagwayas sa
nagdita ay I'm sorry, damage has been done. Tsak meting magarap sa maituran, balay gigit masarakan, kalpasan na siya ket panawa. Hinto nagsarap na ko silaman ka, ipasulit to'y matang ako mitakit ka. Sakto ba'y pangato en ipababa, kastantot manang iparik na. Nagbiyagang naawan ka, ngem kinagpaiswaran na, maililiwak lataken ka, bareng nung kabailak to, naaramiden nga. Ikaw nagsarap ka, kung silapan ka, ipasulit ko to'y ako mitakit ka. Sakto ba'y pangato en ibababa, kastantot manang iparik na. Agbiyak kang maawan ka. Ket na ikala nagiptur kilet ka, kaslajag palasatan panubok ananaway, ngayon ka isang buwan. Nu'y di pusukit na ikala nagiptur kilet ka, kaslajag palasatan panubok anarway, ngayon ka isang buwan. Nu'y
Dila sa empty kaungga lipaten kan kuna empty ka ba elan di puso daagin kanita ay ayaten kalata tawen nga naglabas dyan anak kalipan apay nga minadig ka palipatan tinoran-noras ikaw tiyak dato'y kaunggang lupay tuwid kagumit sukat mo di sabali sakit ni ayan-ayan intaman inwaksi di ka malipatan aniyan nga nagsakit idi mapaneknekan nga adan sa bali diin ka insukan sa emken pandusa diin ka insubat na puno nga ayan usok lae tinusugan apkes kinsenaan ipturang alak abet ti pandusa apay nga minadig ka palipatan tinoran-noras ikaw tiyan dato'y kaunggang lupay tuwid kagumit sukat mo di sabali sakit ni ayan-ayan intapan inwaksi di ka malipatan apay nga minadig ka malipatan tinoran-noras ikaw tiyak dato'y kaunggang lupay tuwid kagumit sukat na di sabali Si kantay kapintasan ta naglabas itay tarupang kiday mo anahitan sinukat ang pinaagdam buhok mo nakulayan pintas nga aglap na pusanan di dagas nahan nga nilakay mo diin kay sagsaganaan Handet si makibibiyang luisot ti pagragsakam uray pa'y amin ken kakit na yunam sang ulikot pa ekstensyonam angem kumaisardeg mo kuman talagay mo alip-liputam taisot ng atlong kaniyam idi bardang isip kapayla ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmetet mataros ang tiktik na mo analimet Mildred kunak no tay ka din ng asawa din ka ipatpatig aturkin kandi kapayla marmar na ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred gamitin mataros ang tiktik na mo analimit Mildred kunak no tay ka din ng asawa din ka ipatpating at karon ken kandi kapayla marmar na si kanti kabaknangan tila at pagpalpalain langam 24 oras ka nga online puro surfing garganan at timeline kasanungat amit ay pamilyam di pa'y pulos sa mapagservyan kasta na rudin iti upupla
uram balang kantis kanto pailang manang po dapay oras mo at anangin di tabyak mo maanano nangisip tudil mo weno narasay takit kiday mo pinapateng may satlakay mo tay nangaglon kintar sibu mo papuda web day tapuso day tapintas anaputno papuda web day tapuso day tapintas anaputno.
tunggal makita ka, naragsak a makipatpatang kenkwana, inak marikrik na dudugtoy kaungga, ket syaktay di magkait na. Nukumanan mabalin alipaten ka, yento'y puso si kalang ti ikis na. Nuamumla kuma sakit kinut-ut na. Kemuray to kasta pamatek ko kengkad dan tulata, ketip turak amin uray ti puso adan kenkwana, ket sabay kuma naragsakan tulata. Nuamumla kuma tunggal makita ka, naragsak a makipatpatang kenkwana, inak marikirik na dudugtoy kaungga, ket syaktay di magkait na. Nukumanan mabalin alipaten kan, yento'y puso si kalang ti ikis na. Nuamumla kuma sakit keng ut-ut na. Kemuray nung kasta pamatek ko kengkad dan tulata, ket iturak amin uray ti puso adan kenkwana, ket sapay kuma naragsakan tulata. Ket iturak amin uray ti puso adan kenkwana, ket sabay kuma naragsakan tulata. Ket sabay kuma naragsak kay ton na dua.
Jen Salem. Yes, it's Ina Hernando. At Kimberly Agulay Adriano. Kasama ni Tita Melby de la Cruz Martin. Ayan nga ba'y watching? Kim Bornay. Luz Grace Kapakungan. Yes, Richelle Galchano Tabora. Ma'am Zenny Pasyon, thank you so much. Agalab. Yatka. Asawa. No. George Aldesa. Ayan nga ba'y watching? Kasama ni Gilmar Bulan. Ayan. Sir Calvin Jan Salem. Ate Linda Lungboy. Si Mami Ira Susan. Ayan nga ba'y watching? Yes, sige, 500 viewers tayo natangaan daw. Ayan, thank you so much. Di ka din na awan nagkasulya. Di na namin kumit aming ang pagragsakan. Ganyan din subad mo, sinaktang laing ko'y puso. Di mo inilanan na puno kayat ko. Karim kaniya, inka kinalikodan. Martir ako na ikalang. Anya pa'y tiserservira, nasamit alangin langenta. Awan ako, ang nagkapasulang kin.
waswas kini ayan when na persin. Yeah, thank you so much. Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama, dagiti galad ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa, isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, abyangot, agsisiim ti obrana. Tay garaw ken tignay mo, isut sang kasipot na. Uraen na ka, abigla-bigla, uray awan gap-gapuna. Isuday datay agbibisin, at tadakets nga apal na. Denggan nyo, tuy kantak, panggep ti paspasama, dagiti galad ken sursuro, nga permi analaan, paspasagit ken inapal, ginura ken inapa, awan pulos ti babainda, ipost da bay ta Facebook da. Tay tao, analaing, unay ama kiapa, isuda no kuwa, tay awan, putno agagayem na. Tay tao, analaing, asuma uting iwat na. Isuday ta, tay parabitab, chismos at kalsada. Tay tao, asadot, kenawan no pubrana, isuda kita, day mang perperdi, day tati libanganda. No sikaket gimura, iti day tuy akanta, nalabit amay saka, at dadakes nga apal na.
malagi kay diin ta panagmay-maysa sirok na slag abulan lugar nagimnasan sadyay nga inyaplagtan itiinta pagigdaan sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan itak mariknan bara day taayat di ka man nagkitaki pamraya aglailuken ka ay ayaten ka iti ang nanayon jak tumauma kariken sa batak at dantuken ka no sikat umununa para kanyak jak tumarambid day taken ka di mukad malagi day diinta panagmay-maysa sirok na slag abulan lugar nagimnasan sadyay na inyaplagtan itiinta pagigdaan sadyay anay matangan pakabuklan apagpatpatayan